Welcome to my YouTube channel. Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that have subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus, amen. My lovely fans, another one I've said again. As this sweet information came to me, my people, I was the happiest person on earth. Na me come happy pass when I hear this information. I ask myself 30 questions, say, God, I wish this information dey come like this every day. Judy Austin and Yul Edochie for don enter house. My people, remember I did a video when I told you that Judy Austin don meet in March. E go put hand for where dem dey call Jerry Williams. When e no do research before e go dey attack. Judy Austin forget say not all family are like that of Yul Edochie family. When e enter there, come sit down for all of their head, begin dey use them like slippers. Not all family will accept such a thing. Right now, as I dey talk to una, una know say our lovely Jerry Williams, when Judy Austin change to person wey e begin dey take wetin e no suppose to dey take, after she don do her spiritual witchcraft, her spiritual marine powers, take turn Jerry Williams into what he is not supposed to be. She come feel say she go live comfortable the way she dey do with others. If una know, if una watch out, una see say Judy Austin, a lot of bad bad things wey e don do with evidence, yet nobody can arrest her, nobody can do anything to her. We go talk, we go bring her come outside, we go even bring proof sometimes, but this woman go still escape everything because of the evil powers wey she dey use take dey suppress everybody. But this time around, she met the wrong match by going to Jerry Williams. My people, right now, another information come land our table about wetin happen to Judy Austin today. Jerry Williams family, dem no dey take am easy with her, because dem don let Judy Austin know say since we don know say na you, na you put hand for our brother head, we go let you know say no be all family dem dey play with. My people, e no come end for there. Jerry Williams friends, godfather, which is Jim Iyke, come still personally call Judy Austin, tell Judy Austin say e no dey keep secret, e no dey keep anything for mind, e no be person wey sabi say overlook. If something be like this, e dey talk am the way e dey be. So e no get time to say make e come keep this one. E let Judy Austin know direct say dem know say na him, na she dey responsible for e godson, which is Jerry Williams problem. Tell Judy Austin say do the thing sharp sharp. Jim Iyke say do the thing sharp sharp. Judy Austin no hear o. Judy Austin think say na Yul Edochie family and other people wey she dey oppress. My people, na this afternoon dem come give Judy Austin the part two warning. After dem say Jim Iyke just warn am, e no tey, now dem send some group of boys. My people, dem send some group of boys. When I mean boys, una know say our Jerry Williams, e dey for one this thing o. I no wan talk am make dem no come give me gbas gbos. E dey for one this thing o. E dey for one culti. And e still get Jim Iyke as godfather and a lot of Nollywood gangster back am up. So my people, after Jim Iyke don warn Judy Austin, dem say nothing dey happen. Now dem send some group of boys, say make dem go beat am up. My people, luckily for Judy Austin today, say she no dey house. Una know say she sabi dey move from one location to another. The luck wey Yul Edochie still get, say he himself no still dey house. My people, two of them for collect today. Dem say these boys wey dem send go, this one no be Agberu boys o. This one na our correct correct boys. All those boys wey dem dey carry ass, una know them. Na dem send go. These boys, dem no get mercy o. If dem go message, their message must complete. Dem must do their message. The luck wey dem get today, wey Judy Austin get, the thing pain me. At least dem for use that house take give am small Yoruba mark, or use am give am Hausa mark, or use am give am Nigeria mark. In short, let me just put it general, so that by this time now, we for dey look that mark take dey laugh. Luckily, this woman no come dey house. Ah, the thing pain me o. Unluckily, not luckily, my people. Unluckily, this woman no dey house because she is supposed to be there. Make she collect better beating today because these people came prepared. After Jim Iyke warn am, Judy Austin no say anything and she's not ready to do anything. You guys know that when she is prepared for somebody, she will make sure she frustrates that person. She will make sure she bring that person down. She will make sure say that person kneel down, come dey beg am. And nobody don go ever beg am. All of them wey dey do, either she do kpai them or she do one thing. My people, these people prefer to kpai than to go and beg Judy Austin. Now, Judy Austin don enter one chance. They say, my people, make I give una the story. Make una listen well well. Listen to this video well well. They say Judy Austin, she no dey house. Yul Edochie no dey house. They carry the children follow body. Una know say two of them, they no dey see who dey do babysitter for them. They say all the babysitter wey dey come, all of them dey run for no reason. So right now, Judy Austin and the kids were not at home. Unluckily o, when these boys they came, they say na so they carry the house take tear door. Then now they take break the door, enter house. Then they find them, they no see them. They search for them very well. They can't even wait for road. They wait for them. They no see them. So my people, they say when they come comot, when they say they wait stay, they come comot. They say they just dey comot, you know, stay. Now Judy Austin and Yul Edochie dey enter house. As they enter house, they come meet the house. Now they begin shout o, say armed robber. Now their neighbors come out say no be armed robber o. These ones wey they come so, they plan una come. See the way they dress, see the way they be. For them, they believe say these people wey find una come, they be like culti. So they be like say na they find una come o. Na there Judy Austin come dey ask question say, ah, they can never be wetin, he no dey anything like that. He husband no dey anything. Wetin concern they concern those kind of people. Now they hear. So as Judy Austin dey there dey shout, they say na there one strange call enter her phone. Tell am say the thing wey we dey tell you today, you don do am? Now she come answer dem say wetin they tell am. Now they tell am say the person wey we tell you, Jerry Williams, when e be say e no dey with his senses again. My people, make una dey listen o. They say right now as I dey talk to una, they say this man don dey lose his sense. Wetin person go just take? I know say the thing no good o, but the condition of Jerry Williams, my people, they no explain. When they say they suspend am so, if to say na the way they do people, na so they do am, e for good. But he own, they say the way he own be, you go know say na spiritual fight, spiritual arrow na they throw give the poor boy. That kind handsome boy. Just imagine how wicked person go be. That kind handsome boy. Wait, where you say make e go? That kind handsome boy, you wan just condemn and damage am. Somebody husband, somebody son, Judy Austin. My people, na there they say call come enter Judy Austin phone, tell Judy Austin say the thing wey they tell you today, you do. And I say nobody tell her anything. And they say Jerry Williams, so we tell you say make you free. You don do am. Now Judy Austin begin cry o. My people, she knows how to cry. Say she no know anything o. Na fake allegation o. Make dem free am o. He no know anything. Oh Jesus Christ, fight my battle. Oh God, fight my battle. If you go look her Instagram page now, you go see am say na Jesus deliver me, save me. Now she come dey put Jesus, now he come dey call now, because you know say he don enter one chance. So my people, now they tell am say you are lucky we no see you for house today. By the time we kpai one of your son, you go know say we serious. And una know say those people, they don play o. If they send they come meet you, just say your last prayer, sign of the cross and your last prayer. So Judy Austin was so lucky today that she was not at home with Yul Edochie. The thing wey we for dey talk now na another thing. Now they say they don call Judy Austin. As Judy Austin dey there, they shout say no, it cannot be them. It's a thief, it's armed robbers, it's thief that came to my house. Na there the call enter, come dey begin dey warn her again. They let her know say they give am now till some few months, make she take undo wetin she do, because the way they take dey come, they dey come like thief. They can come in the night, middle of the night when you dey sleep sef, they fit enter your house. So my people, after they don tell Judy Austin this one, now Judy Austin burst into tears o, begin dey call Jesus, say make Jesus come to her aid. Now see the reason why I tell una say may God fastly fight this battle, because this woman is taking everybody for granted. She no fear, she begin call God. When she know say she no know anything about God, begin call God. Dey call Jesus, say, "Come and save me for what I don't know." Dem say na so e come face Yul Edochie. Dey tell Yul Edochie say, "All this problem na because of your wife o. It is because of May Edochie I'm going through all this. It's May Edochie that brought me out in social media. If May Edochie have cooperated, all these things for no dey happen. You see wetin I no know one. Wetin concern me concern Jerry Williams? Wetin concern me?" Na there Yul Edochie let her know say, "Your nude pictures wey e be say e dey social media, na e carry me, no be you. This one wey you dey talk so no dey enter ear, because the disgrace is too much. Married woman wey you call yourself, I no know where two of them for do the marriage, because the family of Yul Edochie say dem no pay bride price. Judy Austin papa say e no collect bride price. Una know say dem tell us say the day of the marriage, say Judy Austin carry his spiritual people take represent family. So my people, maybe the spiritual marriage now Judy Austin dey talk, and now Yul Edochie still dey talk. Yul Edochie was telling Judy Austin that that should be her main problem now. That should be what she should be thinking about. Her nude picture wey e dey social media, wey dem dey spread dey go. He say dem don send am come give am reach how many times with threat on top. Now he tell Judy Austin say, if you dey think of your life, go think of how to do solve that problem and forget these people when e come. My people, Yul Edochie was not even interested in the people that break their door enter house. Na Judy Austin nude picture na e be problem, and e get luck because those people dem for still give Yul Edochie hand, because dem no care anybody wey dey near person. When dem wan operate, dem dey operate. So my people, right now Judy Austin don come out come let a lot of people know say she is innocent of all this accusation. She no know anything. My people, not to me o, to people wey be her followers, wey dey believe in her. Una know say when she come outside begin dey cry, dey talk, everything wey she dey talk no dey make sense. That's why I no like to dey play her video, because everything wey Judy Austin dey talk, no one dey make sense. Now she's complaining, crying, when e see say dem don break her door, and the way her neighbors tell am say, "Be careful o, put something take block your door," because those people, the way they take come today, dem no be like army o. Dem be like people wey come to kpai you. Dem for kpai you, because my people, I first let una know say no be all family dey tolerate nonsense. Since Judy Austin say e strong spiritual, dem go kpai am physical. Make e kuma come for the spiritual, come dey fight dem. Make dem dey fight am, make dem know say na spiritual she be wey take dey fight dem. No be you get physical human being body, you go dey deal with people with your spiritual power. So my people, this is the plan that they plan for Judy Austin today. Unluckily, she and Yul Edochie were not at home with the kids. If not, na another thing na una for dey hear for social media. So guys, I will end this story here o. As soon as I hear the latest gist about this whole thing, because according to the information wey come let us know say Jerry Williams family are not taking it lightly and they support any kind of violence. My people, can you imagine? They support it against Judy Austin, against Judy Austin family. They say they are ready to go far. They are ready to let Judy Austin know that no be all family you dey go touch their children. So my people, as soon as more information come, I go come give una. As this one land my table now now now, let me know say see wetin happen, say the threat wey Jim Iyke give Judy Austin, e really don fulfill am and e don do am. So my people, leave your comments in the comment section, and I will see you guys in my next video. If you know you've not subscribed, please subscribe to this YouTube channel. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And those of you that are subscribed, I pray may God bless you. May God's light of God shine upon you, upon your family, upon your husband, upon your generation, unto generation, in Jesus' name, inshallah, amen. Thank you guys for always watching my video. Bye.